bün so free. Ik glööv, dat wi de Freiheit, de wi hüdigendags hebben, as veel to sülvstverständlich ansehn. Un dorüm bün ik würklich de Menen, dat dat wichtig is, jedeen Dag op Niege för de Freiheit to kämpfen. Un nich bloot för sien egen Freiheit, sünnern un vör allen ok för de Freiheit von all de annern. Mien Naam is Tina Landgraf, ik bün Schauspelerin un Dramaturgin an de Fritz-Reuter-Bühn un wi kamen tosehn an Sünndag, den 24., in de Limonadenfabrik, van Osten un Westen, ut Schwerin un Ollenborg. Ik frei mi.